Así es, estoy con un personaje de Santa Bárbara de nombre Wilmer Antonio Cardona Cruz, muy popular. ¿Y por qué es popular usted? Porque hago como la policía, como el caballo y el cabro. O sea, imita el sonido de la ambulancia y la policía y Cruz Roja. Sí. Vamos a ver cómo es. Me. ¿Y el chancho? Mire, fíjese que en sus momentos la ambulancia de Santa Bárbara, la Cruz Roja, no tenía cómo hacerle con la sirena y subieron a este muchacho. ¿Y cómo le hacía usted? Papá. La gente se quitaba. Los carros se quitaban. Se quitaban los carros, ¿no? Sí. O sea que cuando se le arruine la sirena a una ambulancia o a una patrulla, aquí está Carlitos. Wilmer Antonio Cardona. Wilmer Antonio Cardona. Wilmer. Sí. Vamos a ver, otra vez, Wilmer. Papá. Vamos, solo como sirena. Más. Bueno, y si quiere como cerdo, ¿cómo le da el cerdo? ¿Y como caballo? Me. Ese caballo está tierno. Así es. ¿A qué te dedicas, Wilmer? No, yo a veces me pongo a trabajar durante el bañil, a limpiar techo, solares, así. ¿Y te dan dinero, tengo entendido, cuando le haces estos sonidos con la boca? Hay personas que me reconocen algo. A veces me regalan 100, 200 lempiras, gente. Ok, vamos a despedir este reporte con la sirena. Mientras despido este reporte, aquí, hágale, vamos a ver. Para Hable Como Habla, junto a Jorlan David, les informó Ángel David Muñoz.